Left that the people of this land, the indigenous people of this land have been struggling and asking and demanding for Roman script and the Kokborok. Chwng for decades, more than 40 years, chwng lai thangkha. Choba khlaimang, khlaimang, khlaimang. Ang tini kaisa no chini siklarokni thani o kok sawi ang message rwna muchungo. There is an intention that chini o dopha, chini o jatino sokomornani bangwi, chini sinimungno sokomornani bangwi, chini kokno sokomornani bangwi, oroni o belai belai kotorma sorojontro tongo. Omo chwng belai khe clear. Omo kok sakha khe baksa hwnwi political message, political speech hwnwi nai, but it automatically comes in my mind. Jotoni bwkhao phaio. If we look at the history, Canada o kwbangma indigenous people extinct wngkha, kwmai thangkha, borokni identity kwrwikha, borokni kok kwrwikha. Australia o kwbangma aroni Aboriginal borok rok kwmai thangkha, borokni kok kwrwikha, borokni swimung kwrwini bangwi, borokni identity kwrwini bangwi. New Zealand is the same, Sri Lanka is the same, kwbangma subcontinent rok omo hai khlainai Aborigine, indigenous people, original people rokni kwmai thangmani chwngno extinct man nugo. The reason being, borokni identity puila swkmanai. The majority borok je ruler hi tongnai rok, intellectual group tongnai rok, borokni instinct, borokni intention omono motha sikong sikong, borok sikong sikong, dopha sikangno sokomorinani rule khlainani. Omo wngkha instinct, omo wngkha history proofs khlaio. Ani siklarok, nirokni thani o kokno sana muchungo. The time has come for you and for me. Chwng chini omo battery. Oro thwi thangbaijak. O hao kwrwikha, chini hao kwrwikha, ang samani 5 decades, almost 50 years omono choba khaimani. Tamani homale tabok bo roya kho, tabok bo chwng maya kho, omoni bagwi no chini omo hai jorao Roman script for Kokborok choba hi chwng bisini swkang omo form khlaikha, joto 56 constituent body bai khaja khlaiwi nai. Omono chwng teibo ma rak sarwnai, teibo ma omono yak ma pholok lainai. Tani homale ang nirokno ang tini o sengkrak hwnwi nai sanai. Tani homale chini nahormung Roman script for Kokborok choba, choba only sengkrak can move forward. Sengkrak, chwng joto sengkrak. O ha sakao chwng survive khainani hwnka khe chwng sengkrak, chwng toyar ma khlainai. Ang thaisingo khoroksa chini North East channel ni English channel ang omono saka, now it is zero tolerance. This generation will not tolerate anymore. Omo hai exploitation chwng tei bwswk soiwi tongsinai. What is the harms of giving recognition of writing Kokborok in Roman script? Tamo nini khoti wngnai ba? Omo khaima thangle kono Bangla horof ni kono kisisa agat de wngnai? Bangla somajer kono agat de asbe? Ei desi proshno tongo. But the thing is that time ang reference samani history. That was the intention. Borokno extinct khlaiwi nai, siniya khlaiwi nai, identity sokomorwi nai, o hani borok minority khlaiwi nai, sokomorwi pairano omono intention. That is the political or communal intention. Nothing else. But now we are united. Chwng ma basa sinai. Nwng le sabo Horidas? Ani kokno Bangla bai lekhte hobe. আপনি কে? আপনার অধিকার নাই। যারা এখানে বাসিন্দা, origin, indigenous people, they should be given the right to choose what script they like, what script they are going to write. আপনি কে? আপনি কোন ব্যক্তি? আপনার কোনো অধিকার নাই। আপনি যত বড় পোস্ট হোল্ড করতে পারেন বর্তমানে, না। It is a kind of exploitation to the origin and indigenous people of this land. We will not keep silent anymore. Ang o kok saino pairwnai, Roman script for Kokborok chobani nahormung belai khe kotor. Tini o sing omoni ni simini sing seinai, joto sub division level, block level, district level, state level sing o Kokborok no sak, nwng recognition, Roman script bai recognition rwya sak, chwng choba khlainai, chobani sengkrak rok, omo chwng sawani musugo. Bwkha phate oni naio, ani boyos bang thare reng sala, slogan romang, romang, romang roi phaikha, tabukbo roi tongkho, ma roinai, bhasani bangwi kwbangma thwi rokha. Chini hao chwng thwi rwya kho phani chwng tak thwi rwlainai. We are ready to shed blood for the sake of preservation of our Kokborok. We will not leave any stone unturned. Omo se chwng samo sogo. Bisas khlai siklarok, nirok chini ungklogo ma tongnai. Nirokni bangwi se chwng je chini khlaimani khlaio. Twswkno chini o choba ayuk lokthung. Hambai.